pa ini guys. Tara. So, tana. Lapuka di sa amo guys. Pakita lang kung dalan guys. Guys, dalan na mo guys. Pati lapuka. Isa na mo oh. Pati lapuka. Manggod gabi guys. So, karon padung ko pa amo. Dagan-dagan ta guys. Balag mga pandulta. So, padung natin ko diri. Hapit na ko. Ako diri, oh. Dito tagikan sa karsada. Karon kay padung sa kong balay. Among balay, dili ako. Pero among balay ay. So, dinhara ko dira. Kay mao man among balay dira. Sa muka ni Irua, uy. Tara. Subscribe!